Oi, kmal ungil ita sils el mo er a rokui el chad el mo sebechemiu el tune in el mei er a Kausisechakl er chelecha el ita sils. E aki nguu tia el techall e kuk mo mengedecheduch er a rebek el chad el mo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl er chelecha el afternoon. E ng di ngak me a Mister Wilter me a Ngirmang el Kambes a telkib el ngar er ngii a lsekum me ng dmeu e aki di welcome er ngii el osisiu er a chelsel tia el program. Di ng sel ki mo latk el mo omesaod er ngii er chelecha el ita sils a ta er a subject er kemam a tekoi er a state. Di uchei er a ki bo momuchel e a kot e me ak aiamar er a rechad er a Ngerchemai el bai me a beluu er a Irrai. Le ng sel resolution 8-26 a di lemii a Dave Orrukem el mo speaker er a Irrai. E tia el mlo merek el Idelis e ng mlo mechedaol. Me tia el mlo merek el ta el sandei e ng Kausisechakl a di lemii a Mark Orrukem el mo governor. Mo speaker. Mo speaker. Me ng congratulations el mo er a Mark el mle ta el sandei el governor, di mera er ngii a resolution er a Ngerchemai el bai a tilkii a Dave. Me ak aiamar el mo er tirka el teru el dam, e a Dave a beches el speaker. Dave Orrukem. A Dave Orrukem a beches el speaker, a Mark Obekul. E milchuid a ngerek e uasei a Mark a mlo governor me tirke el kuk ulerrenges er kid er tia el mlo merek el sandei a rengrir a Mark a mlo beches el speaker er a beluu er a Irrai a lechub e ng Dave. Me ng congratulations el mo er a Mister Speaker Orrukem. E a sel cheldecheduch er a government er a Irrai el kirel tia kid el ua lomelodech er a state government. A doltirakl er sel resolution e ak di lmuut el melekoi a information el mle ngak el uasei, el chelecha el bla lemeteketek e kuk mechederoder el mo er ngii a beches el speaker. E tir a mo omes el kirel sel mla er a simbung el uasei a governor er a Irrai a bla le petition a rechad er a blil el kirel a klengar er ngii me a kloklel a bla le grant er ngii a lak el chuid a kerrekeriil. Me a government er a Irrai a dirrek el oba sei kid el cheldecheduch e mo omes er a kuk obis er a governor er a Irrai el uasei kede mekerang. Di me lmuut er chelechang e ng dirkak. A dirrek el ta er a issue el kumerang el uasei ng klou a belkul ki mle touch er ngii e soak el lmuut el di mo touch er ngii. Sel program er a, sel adjustment er a beluu er a Ngerchelong. Sel kumes er aika el tekoi er a kerrekeriil e ng diak, ng ua lak lomekerreu er sel government er a Ngerchelong. Le ng ngar er ngii a appeal, ak medengei el uasei sel adjustment er a beluu er a Ngerchelong el tilobed el uasei a two-third er a presence a sebechel override er a governor. E a klaumerang er a governor me a rechad er a llach er ngii, me tirke el kuk oumerang el uasei ng two-third er a membership er a sel olbiil. For example, a klou el olbiil a 13 el senator, 13, e a two-third er tir a 11. Te tetiu. Tetiu, uaisei. Ng diak bo el, a tetiu el senator a confirm er a. Ng diak el sebechel di nine a kldibel el teuid. Sei kid a rikuts el medechel, ng di sel kora kumes er ngii el teletael a kerrekeriil a kirel mesa a usbechellel tia el mondai. Le beluu er a Ngerchelong a ua lulat e mengiil. El uasei tirkang sel tekoi er a Ngerchelong el uasei ke kora kabek el Ngerchelong el di ulat e kboll. A kumdasu, a kerrekeriil a ngar er sei kid el position er chelechang. Te mla rullii a decision er tir el affect er a betok el klengar me a udoud er a beluu er a Ngerchelong. E a appeal e te orreked er ngii el diak kudengei el uasei, se ng ua ngera deruchellel, kede di orrekedii e mengiil. E a kumdasu e ng klou a belkul el tobed a mera el hangkets e ng bo luchul e a kabelment er a Ngerchelong el rurt el ngar er a melemalt el teletael. Le chelecha tirke el kuk supporter er a governor a uasei a Olbiil er a Ngerchelong a dimlak loltirakl a llach. E a supporter er a Olbiil er a Ngerchelong a uasei a governor a di oltirakl a llach. Me ng ua le ngera el involve el cheldecheduch e. Me ng betok aike el kumdasu el uasei a state government a ultuil er ngii. E diak a ngera el mekedmokl el kirel aika el state government. E a uchul me aki oumera el uasei ng kired el mo soiseb er aika el state government el mesaod a bebil er a issue. A Vice President elect a se er a rurt, a Vice President, I'm sorry, Vice President Senior. Se er a rurt e ng dilu el uasei ak mo soak el mo Minister er a State, me ak mo merreder er aika el state. Me ng uchul me ng soam el subject er kemam a tekoi er a state. El chelecha el bla bo lenguu a ngerachel, el bla bo le Minister er a State. E aki oumera el uasei aika bebil er a tekoi el kired el otobed. E olecholt a uldesued el kirel el meklou a belkul el kirel aika kid el state. Me aikei a kuk di teblo er a tekoi el kumdasu el di dilung er tia el mlo merek el rak el kirel a state government. E ngak ng olkiung el meskau a udelem me a kuk ngar er ngii a kora soam, me a Ngirmang. Ng di kulengit me de ngar er a state government el mo merek el subject e ulteboiud el kora tang. Ngera kuk kora osengem el kirel aika el state government er chelecha el taem? Ng diak, ngak a, me a ungil el ta sils, ngak a dirrek el kmal interested er aika el state government el ak dirrek el omdasu el uasei a lsekum e ng diak el mesmechokl el mo ungil, e ng a national government a mechitechut. E a kumdasu e sei kid a situation er chelechang. Me ng diak el soak el preempt er a Vice President e Moses, e ng di ng kora diak el soak el make a kmal betok el comment el kirel. Ng di sebechek el ocholt a ikel kumdasu e ng kora ngelsengesel. E ng di ak kora mengiil er a Vice President el kora mo er a ta er aika el press conference el ochotii el uasei me ngerang mle mean er ngii sel dulu uasei ng soak el mo tia el position el ng a dirrek el aim er ngak a mo mesa aika el state government. Me desa program er ngii el uasei aika kid a program e merekong bo de meduch el olengeseu kung. Dirrek el ta er a tekoi el kumdasu e ng kmal klou a belkul e kirel mekedmokl el uchei er a bo dolodech a ngerang. A rolel a data er aika el ureor. Analysis er a ikel ureor tirka el mlo merek el president, diak di tia el mlo merek, aika el rokui el 31 el rak el mei el chelecha el uasei ngera ikel policy el lulusbech el kirel aika el state government. Le klaodengei er ngak a kmal mla mo ngodech er sel kot el mo constitutional government a Belau. A udoud el example, a udoud el oltobed a Olbiil er sel taem, e kemiu a mla er a Olbiil me kom mla medengei kang. A mle bleketakl el uasei, ng kmal mla er ngii a llach el uasei, ng tela el basent er aika el block grant a mo er a orretel a government, tela el basent er ngii a kirel el mo er a development. E ng mlo er ngii a klou el lobby el mo erase er sei kid. Me lak a udoud a di mo er a chimal a governor e ngii a omdasu a ikel. Me ng diak el mekngit sei, ng di lsekum sei kid a mla mo teletael, e a kumdasu e ng mo ngodech a approach er a olekiis aika el government, a state government. Le chelechang e ak lmuut el uasei ng diak el soak el preempt er a program er a Vice President, e le ngii a ngar er a deruchall me ng omdasu er ngii el tekoi. Ng di kumdasu e ng kirel mo er ngii a policy er a direction er a development er a state government el lak, e a budget a diak bo lungil otutel. Le ng diak a ulterekokl el policy. Example er chelechang aika el state government a diak a revenue er ngii. E se dirrek el kmal klou a belkul el mo er aika el local government. Ng kora, ng ua di el charm kuk er a national government er a hire er a rechad e fire er tir. E a budget er tir a ua di losiou aika el government activities er a state, e diak a program el mo er a rechad er a beluu. E melai a iosang er tir a national government. Ng uaisei, ng di sei kid a diak dengar er a Olbiil, me ng diak dolekoi a tekoi el, a rechad er a Olbiil a meruul aika el omeruul a uchul me ng uaisei. Me ng kirel a Vice President el bo loruul er a policy, e ng omuchel er a Olbiil me a President el beches el mo er a re governors. Le di ldu el uasei aika kid a udoud me ng ngar er a mesterir a re governors el diak a program. E ng bek el taem el di doruul er tia el tekoi el di a udoud me a meleng a udoud el omesterir, e diak a ngera el meruul er a bo lemerek a ta el rak. Sei kid a kuk kora telkib el details el omesodek, e dirk sebechek el melemolem me ng di hale debsa. Ng diak, kmal ungil odosong e kmal ungil a renguk e bring up er tia kid el topic el kulemes a ikel eru el example er a state el ua ngar er ngii a mondai er ngii er a Irrai me a Ngerchelong. Ngak a kmal, tia kid el tekoi a kmal, ak kmal mle involve er ngii er a 1981. er a kot el mesois er a Senate, e merekong e mle eim el rak e ak mo governor er a chimo er a beluu, e mla omtechei e betok el state. E tirke el dmeu a renguk el ngka el president er chelechang el ngka a mle governor er a Ngatpang, ulemtechei er a demal er sel mengilt, ke mesiik, mle governor e ngak a mle chad er a llach er tir. Me ng medengelii a mondai er a state, me a kumdasu me ngka el Uduch a kumes er ngii el vice president e ng dirrek el mla omtechei e betok el state, me a kumdasu e tia kid a ta er a kot el klou el ngii a ua el kora telemall el diak el cheldull, el diak el bleketakl a teletelel a ureor er a state government me a delongelel me a national government. Me a uchul me ng ngar er ngii kid el mondai er chelechang, e ng mo kired el kudmokl. Le se ng aika el state government, kemiu rubak a sel mo involve er a ureor er a state government el ua ngak, e kmal mo medengei el uase ng ngar er a sel level er a rechad, ng ngar er a grassroot level er a state government. Ng ngar er sel sebechel el mlo olengeseu er a delengcheklii a rechad me a teletelel a rechad er a bek el tekoi el mo lmuut er a tekoi er a mesei, me a tekoi er a sers, me a dirrek el tekoi er a rael, me a ralm, me aikel el ua kora basic el ngii a ruoll er a klengar er a rechad. Me ng kirel mo mekedmokl el domes er ngii a, ng diak di el ngar er ngii a ikel mondai el domes er chelechang, el mla sel pardon er a president er a Remengesau er tia el merek el Sunday. Teru er tirke el chad el mle pardon er tir a mle governors, e mlo tutakl er a special prosecutor, e mleketii el uase te tir el mle llach, te ulebals me a kirel me ng te mle pardon er tir me ng uaisei, dimlak a chimo el chad er a national government el pardon er ngii el tir el mle llach. Me ng chelecha sel domes er sei kid, e diak di el sei kid. Chelecha el sils e ng ngar er ngii a reteru el mle governors, tedei, el chelebangel er a meklou el ultutakl er a kmal meklou el omeruul er a temellel a llach. E ng ngar er ngii a chimo el governor er chelechang el dirrek el chelebangel er a meklou el ultutakl er a temellel a llach. Me ng ngar er ngii a chimo el speaker er chelechang el dirrek el kmal chelebangel er a klou el telemall. E te mo tutakl a rechad e melemolem el ngar er a obis. Diak el ua beluu er a Irrai. O, me ng mesa renguk er ngii le a bek el beluu, ngak a mla check er a bek el beluu er a beluulechad, ikel sebeched el mo er a internet e check. Ng diak a chimo el beluu el uaisei. A lsekum ng mo tutakl a rechad el ngar er a obis er a government er a temellel a llach, el ngii a kirel oltaut a llach, e ng mo olengull. E a lsekum meketiit el uaseng ng tir el mle telemall, e ng mo merek el oureor, e oba el siker. E a lsekum ng diak, e a government a harau a expense er ngii e ng lmuut el mo melemolem er a ureor. Ng di, aika el government, tia el mimokl el government er a chelsel, a kired el chad el mo er a obis a doumera er tir. Me ng mekerang a chad el ngar er a obis el ng mo diak mo mera er ngii, a kot a government a mla tuteklii, me ng uase, oi, ngka, e ke ngar er a beluu, e mekerang a sebechel, ngii a melemolem el oltaut a llach el kirel a klengar er kau, e orurt er a klengar er kau, kid a mecherei. Ng chimo er a tekoi el kmal kired el mo rullii mo bleketakl, me ng a lsekum a chad a kuk di mle telemall el ua tirka el teru el governors, e te mla pardon er tir, e ng kuk mo mededaes a record er tir. Ng di deluk e. O, diak el uaisei, sei kid a uchul me ng kmal mo balbaleang a beluu. E a uchul me a uldik er a ikel mekekerei el beluu er a beluulechad el domes er a TV er chelecha el ngar er ngii a uldik er ngii, tia kid a uchul. Le rechad a di mo mekiis el mo oldelakl er a government er tir, melubech a government er tir, omuchel er a rael, le te mla tomellii a llach. E merekong e chelecha kid a omes el uase, ua ikel melekoi er ngii. A ta er a kmal kirel ua kerrekeriil a kirel mereched el oterekeklii a mondai. Le sel lsekum ng diak loterekeklii, e ng uchul e ng lmuut el kmal mo betok el mondai a dubech, e a rechad a mo diak loumera er a government er tir. Omes a government er a Merikel, tia el mlo merek el sengkio, ng kmal ngar er ngii a mondai, e a Supreme Court er a Merikel a make a decision. Ng obengkel tia el government el meliuekl me ng. O, me ng make a decision, me ng mlo bleketakl el uase, tirka kid el mlo oldelakl er a government, e ng di mlo bleketakl el uase, te mlo mechitechut, le court a mlo siraber er ngii el uase, a chelecha el molekoi kau el Trump me a rechedam, a diak el merang. O, me a uchul a kos, oi, tia el case er a Ngerchelong, tia ngar er a bembellechal el uaisei. O, me aika el ultutakl el kirel tirka el chad el mle governors me a governors, aika ngar er a bembellechal el uaisei. E ke kora uase ng mla mo diak a rechad er a kerrekeriil a di ngar er a ikel ngar er ngii er a Merikel el oukerrekeriil, me a sei kid a uchul, ng di kau klekoi er kau a uchul er a kuk. Ng diak, ak di omeklatk er kid el uase alii kid a ngar er a develop a state government. A legal question a kuk ta er a tekoi el a chad er a kerrekeriil a oungerachel er ngii. Ng diak, ak uasei, a lsekum ng soad a effective program el mo er a state, ng kirel mo er ngii a policy. Me a president, ngka el beches, a kirel ngar er ngii a direction el ledul el uasei, Ngera priority er a state government, ngar er a list er ngii, alta kede mesaod er ngii, ngii a diak el uldesuel, a diak el ngar sei. Me ng kmal klou a belkul a bo er ngii a layout er a se ngera policy el base er a sel theme el uasei a rechad er a Belau a kot. Me ng a lebo doruul a ureor, e kede oltirakl er isei, le sei a uchul e te mle sengkio er ngka el chad. A dang ngodech a kumdasu e ng kirel mo er ngii a policy. Me sel doruul a show me a lechub e kede melekoi er a rechad er a beluu el mo dolengeseu er a president, e te medengei el uasei ngera el direction a derurt er ngii. Me sel bo di te uasei kid a mlai er tir a le kuk te mer tiang. Me sei kid el tekoi a soak el omeklatk er ngii el uasei, e le ng diak kudengei, ngak a, kuk ngak a diak kudengei el uasei a bo de help aika el state e kede omuchel er a keskelel. Ngera kot el ruoll. Tia kuk di uldesuek a kuk uasei ng kirel mo ulterekokl a tekoi el uasei aika el state ng di telkib er a national government el diak el bo loungerachel el omekdubech a revenue er aike el belurir. Le uchul ak melekoi er tia el tekoi, a ua Oreor a diak el depend er a national government. Me ng dirrek el ngar er ngii a program el ngar er a state government, el program er a national government, el diak kudengei e kmal purpose er ngii, me a lechub e ng diak lungil klou a uldesuek, le ng diak el tabesul tekoi. Example a tia kid. Sel bai er a Ngaraard, el ngar er a picture er a news, el ledu el uasei ng udoud er a Taiwan a meruul er ngii. Se ng policy er a government el uaisei, me a bo el uaisei aika el bebil er a state ng kirel mo er ngii a uaisei el tekoi. Aika kid a example er a kulekoi. A udoud er a Taiwan a rirullii a Maiong, e dirrek el mla rullii a bai er a Ngchesar, e rullii a sel million dollar building. A question a se ng mo policy. Me ng diak a bai er a Ngeremlengui, ng kirel mo ruoll. Aika kid a kulekoi el tekoi. Le lsekum kede mo er a constitution, e ng kmal bleketakl el uasei a rokui el revenue el me tmuu er a Belau, el donation me a udoud er a Taiwan, Merikel, India, e ng mo tmuu er a omesengelel a Belau, e diak a sebechel el tuobed a klokiu a llach. Me aike ng ulekiu a llach e mo. Yes, I see. Okay, a lsekum aika kid el tekoi a ruoll, me ng policy, e a Ngaraard a first el mlong. E a Ngchesar, I mean, ke mle me a Ngchesar a mla mo er ngii a omeruul el mo. Mla mo er ngii, ng uchei er a Ngaraard. Oi. A Beliliou me ng uchei er a Ngaraard. Okay, me aike el bebil er a state el ruoll. Ng kirel mo er a plan, mo er a budget. A lak el sorir, tirka kuk mle sorir, sel kora a lak mle sorir el mla udoud er a Taiwan el oeak a kabelment er kid me te ngilai. A bai mondai er chelechang, sel bo er a. Hala, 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 me a issue a se, ng sebechir a rubak er Oreor el ongtir a Taiwan, di direct diak loeak a national budget, e mekedecherur a bai er a, me a ngar er a meketii. Kal. Ng oeak a national budget, e ke kmal medengelii a budget sel tobed, diak, uaisei, ke medengelii sel bades a budget sel tobed e ng uaisei, aike el rokui el ngeseu el ngar er a outside, e mla mo, oterokl a moktek er ngii, a tia kid el budget er a Belau a kongei el uasei ng mo part of budget. Me a question a se a bai er a Belau a nguleak aike el channel. Ia, ta aike el ngeseu. Obo er a national budget, is it written there? E ke mesa tiang? Diak. Hal. Ka mluut el orrenges. A sel bades el ngar er a llach a uasei a rokui el udoud er a ikrel Belau el me soiseb el ngar er ngii a moktek er ngii. Tilecha kuruul er ngii me ak uaisei, a da, me ng uaisei, ng me soiseb e tir a chad el oungerachel a kabelment a uasei tia kid el moktek a mo er a Beliliou, mo er a Ngchesar, mo er a Belau, me a mo er a bebil er a ureor. Aika el rokui me a mo er a rael, me a mo er a rokui el ureor. Diak mo mondai er kau me ng diak ki modengei. Aki oker el uasei, me ng policy er a Belau el rokui el bai er a Belau el sorir me ng mla mo diak lomechar er ngii a rubak. Mla mo cheral el oeak a federal grant. Me a lechub e ng kede entitled el mo er ngii me ng sebeched el meruul a request el mong. Sebeched el meruul a request. Ngak a bai kuk problem er ngak aike el udoud er a Taiwan aika el 10 million el uasei. Aika kumes er ngii, e ng kirel meruul a llach er a Olbiil er a Kelulau el omii, e dikea el meruul a llach el omii. Te di ngar er a Taiwan el mei, se a president di ngii el decide el uasei, mo er ker, mo er ker. Kora kau tia el dirk mlo merek el uasei Olbiil a ngar er a budget. Diak, a rechad er a Olbiil a rirellii a bades er a budget el mlo uaisei, e sel doker er tir el uasei ng diak. Tia el bades a diak lolekoi aika el tekoi. Diak, so, sei tia kid el bades a take care er tia kid el tekoi er aike el ngeseu el ngar er a Taiwan me a bebil er a beluu el mei el mei. Diak, Moses. Sel lolekoi er ngii. Diak, sel lolekoi er ngii a rechad er a Olbiil. Ngak a mirruul tia el language me ak medengei el uasei. Le uchul me ng mirruul, Kede mle try el uasei a lemei a grant er a Merikel, e ng oltirakl a ikel language er sel grant. Ng diak el kirel Olbiil melodech er ngii le ng intention a rechad el grant a ikel. O, me a ta grant a Taiwan a uaisei. A terms a grant a Taiwan a uasei ng mo er a president, a president omiil el mo er aika kid el bai el dolekoi me aikang, e a budget er a Belau a dilu el uasei a lsekum a grant me a lechub e ng seung a me a oeak aika kid el llechul, e mo tekoi. Me ko uasei a government er a Belau a mle request er a Taiwan el uasei tia el udoud a mo meruul er a bai. Uaisei. Ka sel lebo ng request e a Taiwan a approve. Me ka mo sa, me a lsekum ng uaisei, ng diak, ng policy el kirel meruul el mo er a bek el state. Diak, tirke el kuk request aikang, te mo oeak sei kid, a lebo uaisei. Ngak a kmal totally ak disagree er tiang. Ngak a omdasu el uasei a grant er a Taiwan me a rokui el udoud el ngar er a outside el mei, even a bleketakl a moktek er ngii, e ng kirel mo er a Olbiil er a Kelulau, e a Olbiil er a Kelulau a kongei me a lechub e ng diak. E ng uaisei. Ng uaisei. E sei a llach el uaisei. Ng di, me a uchul me tia el language a ngar er ngii. Tia el mo ta er a llach, tia el kuk ta er a llach, le llach a uasei ng uaisei. Ng uaisei, ng kirel uaisei, ng di chelecha, e tirka el, especially tia el grant er a Taiwan el 10 million er a bek el rak, mla mo okedei, kede melemolem el di mla er ngii me a rechad er a Congress er kid a diak el bo lomiil er tiang, ua ikel tekoi er a COVID me aika el, e a kemiu ngera me ng diak bo momiil er aika el udoud, oltirakl er a, oi. Me tiang el llach, a question a bai el uasei, kede omelemall a llach, Ngak a se, o, di, ngak a mle soak a se te melemall a llach. Me ka mesa, me ngera me ng, kede uasei ng mekngit el ng, el a sel di, a lsekum ng uaisei, ng mla mo diak lomiil er ngii a national government. Di ko, o di sei kid sel lomesodir a uasei, tiang a uaisei. Sei kid el bades er a iosang, el uasei, aike el udoud el ngar er a ikrel Belau el mei el ulterekokl a moktek er ngii, a tia el llach a kongei, a budget a kongei el uasei ng mo uaisei. Me ng mo diak el ulterekokl, tir a ulterekokl, ng ongtid el mlo el uasei ng soam a mo beluad. Ke mla mo medengei a Diak, diak, me a ongtid, tia el ngar er a Taiwan el mei, a 10 million el mei er kid er a bek el rak. O, me se er a temel a Johnson me ng ngar er ngii me ng mle uaisei, me ng di mle kemiu el ngar er a obis el omii aika el uaisei. Ng di aika el state project, for example, tia kid el bai er a Chelau. Ultuil sel 10 million, ng ileakl sel 10 million, request er a rechad er a Chelau, request er a Ministry er a State. Ngar sel 10 million. President a design. Me ka mesa me ng policy er a government el uasei sel 10 million a mo ngodech er a bai, a dang choice er a president. Diak, choice er a president. Me ng mekngit er a llach, me ng sel, tia kid a argument er kemam. O, ng di, ngak a Me ng mekerang a president a di kuk decide el uasei ng mo dechor a bai er sei, mo dechor a bai er sei. Me a lechub e ng sebechel el mo dechor e kmo se kemiu a 100,000. Ng di uaisei. El mo kirel. Kora uasei ng ngar er ngii a udoud el mo er a Guam. El mo er a bai er a Guam me a Saipan el udoud er a Taiwan. E ng di kid ng mo melemolem er ngii a Surangel el mo omdasu. Ng diak, ng diak, ng di kmal, hal, kmal omes e se kmal mekngit er a llach. Me ak mla, oi, me ak mla oldiu er ngii, hal, ak mla oldiu er ngii, e te ua tia kid el excuse, e kid el ngar er a bades er a iosang, el dirrek el kumes e ngii mekngit er a llach. Ng di kid a mla mo ksei er kid el uasei, kede uaisei kid el mo lmong, e sel dollar a ngered el mo ikat, uasei ng diak, hal e kemiu a rechad er a news a kmal di melekoi, o, ng diak, ng diak, mondai, tia diak, sel stop er kemam, ng di argument el kumdasu el melekoi er ngii ngka el rubak a uasei, ng kirel mo policy er a Belau me a rokui el beluu a mo medengei el uasei ng sebeched el kuk domekedechor er a bai er a Ngermetengel, e ng diak dolekoi er a rubekul er a Ngeremlengui me bo lomechar er ngii. Kede olengit er a governor me ng mo olengit er a Taiwan me ng mei mekedechor er a bai er a Ngermetengel, el di bai er a Ngermetengel, e ng diak el bai er a national government, a diak el bai. Sei kid a ki mo, a diak el policy er a Belau. A dang policy. Ngka kid a rubak a omdasu el uasei ng diak el uaisei. Alek beskemiu tia el kmal immediate el chimo er a government el kulengeseu el meruul a babilngel, e ng sorir el omekedechor a street light. Kmal orrenges tia, tirke el, me te rullii a ongtir el mo er a government er a Belau el uasei ke mrelii tia el kmal mo er a government er a Taiwan el kirel a street light. Te mla mo send er ngii el mo er a embassy er a Taiwan, a embassy er a Taiwan a belkul el mei el uasei ng diak a ilechang a mo soiseb er a chelsel sel el 10 million el lolai er ngii a Belau er a Taiwan. Me ng uaisei, me a sel 10 million se sel under a discretion er a president. Uaisei, sei kid. Me ng belkul a se ng political tool er a president. Diak el policy er a constitution ng uaisei president a sebechel el rullii a discretion el uaisei. Ng diak, ng mla uaisei, sel kot el start a Taiwan. Oi, a question a sei a constitution ng mlo. Diak, te uaisei sei kid el bades er a iosang a kongei er sei. Mo uaisei, mo uaisei. Ngak a kmal differ, a kuk kmal ngodech a uldesuek el kirel, a kumes e ng kmal cheleuid, e ngak a dirrek el mla check a ikel ngeseu er a Taiwan el mo er a, for example, a mo er a Marshall. me a mo er a Solomon Islands, mo er a parliament er tir e tir a omes el temel. Ng mo saod a bebil er a beluu. Di argument er a policy el question at stake a uasei, a state government a mla ududel er a national government, el mla ududel er a Taiwan, el under a discretion er a president, me aika mla mo diak a belkul state government. Ng di ngka el ongerker me ngka el kora ng di olengit. El diak el policy, aika di, a lsekum a president a betik a rengul er a state er kemiu e ng rullii a. A bai, a bai, oh, uaisei. Uaisei. Sei a ngar er ngii er a chelsel. Uaisei. Me a question a sei, el chelecha tia el beches el government, tirka a omomes er ngii, me ng kirel a president Surangel el mo oltirakl er ngii el process, a dang, ng ngar er ngii a ungil equal mo er a rebek el chad. Le uchul e Moses me ak bring up er tia el subject, ng soak el mo medengei el uasei a uldesuel ngka el beches el president, me tirke el mla president, ng mle ua ngera uldesuir el kirel a state government. Ng mle kirir el meruul er tir me te mo sebechir el di tir el dechor. Le se kot el klou a belkul a uchul me ng ngar er ngii a problem er chelecha el state government, ng diak lodengei el uasei kemam a ki mekerang. A ki oublock grant e merekong. Sei kid a tekoi er chelechang a ngar er ngii. Ka mla witness er tia el mlo merek el continuing resolution el loruul er ngii. Mlo er ngii a tekoi el uasei, kemiu a mekat a block grant e ng metemall a state le a rechad a mo diak a service el mo er tir. Me a next el tekoi el kulekoi er ngii el klou a belkul a kumdasu el uasei, ng kirel mo er ngii a statistical info el kirel aika el state. Me a dolengeseu er tir, me Vice President el uasei, a base er a finding er a Olbiil, e a itiid el state, aika el state government a ngesonges a udoud el mo er ngii, le ng diak el enough el develop a economy er tir. Ng di kirel a salary me a ngerang. Le ikei a fact. E sei kid e kid a mo solve er a problem. Kid a di diak a dodengelii a problem me a priority er a state, me a ngii di el program er a Belau, e di obengkel a udoud el mo er ngii. Tia ngar er ngii er chelecha el Olbiil a uasei 50,000 e ng tela mo er a each state er a Belau. A kot a, tiang a mle uldesuir a rechad er a Belau el uasei aika el state a mo er ngii, ak mo omes sel bas a constitution el meruul er ngii a Title 11, se uasei, a state government a mo mengederoder a government er ngii el oltirakl er a democracy me a traditions er a Belau. A kumes sei kid a ngiluu el mei, merekong mo mei aika el state government, me a bebil a rubak a siliseb er ngii, me a bebil a mlengilt, me aikang e a Irrai a kuk di mestart el di rubak. A kumes sei kid a lousbech er ngii e mo mei aika el state government. A kumdasu e ng locha kired el kuk mo medengei el uasei, ng mera el soad el aika el beluu a mle blil er a irechar, ta me a tedei el beluu a mle di ngii el orrurt er ngii, kid a mle kakoad er a delongeled, e le kede mla mo dmak e remuul aikang, kumdasu e sei, me ng bai kumdasu e chelecha el sils e ng mo kede medengei el uasei, aika diak el kirel government. Aika kirel di mo er a chelel a national government. Le ng diak el sebechir el oes. Stop er tiang. Ka le deruul el mo er sel ngar er ngii. Le ngak a omdasu el uasei a state government, ng kakerous a osenged er ngii. A state government a beluu er a Ngeremlengui a di ngii el meleketek er ngii, di ngii el mengereker el mo er ngii. Sei a bla di er ngii. A bai me bla kmention er ngii, ka di mla mdelii a constitution a mera el dmu el uaisei te mo meruul a government er tir el diak bo lengelakl er sel constitution er a national government. Democracy, ngar er ngii toltirakl a llechul sei kid, me ng diak el sebechir el meruul a llach el mo melemall a constitution. Ng di dirrek el dilu el uasei, tirka el mo develop a state er tir, a national government a kirel el olengeseu er tir. Me ng ngera el olengeseu a national government a mla mo er a state? Kede di mla olsisechakl er tir el uasei, ng kirel mo er ngii a governor er kemiu, me te rullii sei kid. Ng kiriu el melai a block grant el omecheluch er tir. Ng diak el ngar er a tekoi er a economy. Me ng kired el omes er sei kid el tekoi. Either e ng sei kid, me a lechub e kede kuk mo er a policy el uasei, di el uaisei el ua chelechang. Le tia a doruul er ngii. Le bo moker a governor, ng diak a ta el governor el soal mo diak el governor a ngklel. Ke medengei? Southwest a di less than 1,000 el chad, ng 500 a ngar er ngii er a Sonsorol me a Tobi. Less than 50. O, me ka mosang. Engdi te omekedong er tir el lmuut el governor. Ng ngar er ngii a lieutenant governor. Oi, me ng tia mla ta el lemedul a Olbiil el uasei, kele ungil di mnguu tia el 21 el mo er kemiu el me bingir a delongeliu el merekong el lak a government. Ak mera el tekoi se tia sibai el doruul er ngii se, le ak mo, let's face it, kid a ngar er ngii a ksei er kid el lomolem e ke touchakl me aikang e melisebekl me aikang, hal, ng mo kired el come to our own. A issue a uasei, kede mekerang e improve er tia el delengcheklir a rechad er a Belau el oeak a state government. Le kumdasu er a tirke el kot el ngar er eou a delengcheklir a rechad er a Belau er chelechang, tirke el kiei el state government. el diak a urerir. Tirke el di ngar er a state el chad er a sers, chad er a omenged. Ngar er ngii a rebebil er ngak el ngar er a ikei. Tirke a kot el ngar er eou a klengar er tir e diak lodengei. Le tia el government a di lo, te bai mesiou er tia el government er tir. Uaisei. E diak a kerrekerngir. Kede mekerang, sel, se kid el policy. Kede mekerang change er ngii, ka mba mle uldesuem e mo sel, ak meskau a 3 minutes, mekerang om change sel policy. A dang kired el change er ngii. Diak a kumdasu e ng kired el mo kongei er a chimo el tekoi. A diak el tekoi, aika el tekoi er a sengkio me a omeruul el llach el bla dengar el mo er a state level, a bai kired el stop. Ng kmal diak el make sense aika el kid se smuk el ikang e bo dekldibel el kede meruul a llach, el di kid el omdoud er kid, e dolemolem el uaisei, e diak a udoud el mo er a rechad el olengeseu er a rechad a klengar er tir. Bai di derellii el uasei, diak, ng kired el rearrange aika el, reorganize aika el state government, me a delongelel a national government, me a state government. El kmal tekoi a se, kot, sel dengar aika el state e ng dirrek el kot el chebuul e ng ngesonges a udoud. Ng diak a rechad el meduch el chad el oureor, e te kot a di mei er a Oreor me a mla er a Ngebard. Me kede end up el deal with a rechad el ngar er eou a ududir. Me ng dirrek el meringel, me ng diak lungil el oureor, me ng diak lungil el mengedmokl a ureor, le te dirrek el a duch a diak, le ng kuk tirkak el sebechir, le tirke el ngar er bab a skuul me a duch er tir a diak sebechir el mei, ng diak sebechir el omdoud er tir. Okay. A uchul me ng kired el mo come to our senses e uasei, ka me de lmuut el omes er tiang, le mla mo diak el sebechel el mo er tia el uaisei. Okay. Ia, ngak a sei ng diak el sebechel. Ng sebechel el meruul. A tekoi er a politics a kumdasu e ng ngar er a chelsel el sebeched el correct er ngii le kid a rirellii el mo uaisei. Ng kora telkib el metacherbesul er a uldesuek a dolodech er ngii el mo diak a state government le ng tirke el kuk mle testify er a convention er sel taem er a loruul er ngii a sei, aika el beluu er a Belau a ileakl el beluu. Ng uaisei, me ng diak el sebechem el kuk ngar er a ta er a beluam e mo ngedereder er a ta er a beluu. Me a uchul me ng mlo uaisei. Ng di economically, ng kired el mo sebeched el operate el okiu a ngar er ngii er kid el tekoi, e kid er chelechang a diak doaisei. Kede di omecheluch er tirka el chad er a state el mo dikea udoud me kede mocha meleng. Sei kid a uchul a kuk uasei ng mo omuchel er a budget, mo aika el resources el mei er a Belau el rokui, including er aika el grant er a Taiwan el mdu el uasei president a ngar er ngii a discretion er ngii el remuul. A kirel mo omsang el mo omesiou er a rokui el chad el omuchel er tirke el kuk ngak a uasei ng omuchel er tirke el diak loureor, tirke el kmal diak a ngeso el mo er tir, e kede oba el mei. Ng diak, ngii di el government a sebechel el rullii sei. Aika sel mdu el me ng dirkak el bo er ngii a educated el chad e ng kumdasu e ng diak el sal education a uchul. Le aika el meklou el beluu er a Merikel me a India me ke el ta omes, ng dirrek el ngar er ngii a riot er ngii er chelechang, le ng ngar er a deruchall a di mesiou er tir e mla beso er a rechad er a beluu. Tia el problem, problem er a beluulechad. Sei kid a argument er ngak. Ngak a omdasu e sei aika el state government a uchul me ng problem. A rechad er a, for example, a rechad er a Ngeremlengui. A resengkio er a Ngeremlengui a kuk betok er tir a diak el kiei er a Ngeremlengui. Oi, betok a kiei er Oreor. Te kiei er Oreor me a me sel bo el temel a sengkio, e te di ngmasech a sidosia el mo sengkio er ngike el omdasu er ngii e ng ungil el mo show er tirke el kiei er a beluu. E a constitution er aika el beluu a lsekum ng diak cheleuid e ng meskau a okedei el klebesei el ta el rak. Ng dengchokl aike el beluu er a uchei er a okedei el klebesei. Oi. Me te mla nguu el mei di tekoi er a rikuts er a babier. Le te dob er tirke el chad er a Ngeremlengui el sengkio er a Ngeremlengui a diak el kiei er a Ngeremlengui. Dirkak a ta el kiei er a Ngeremlengui er aika el merekong el 10 el rak. Di sel bo er ngii a sengkio te usbechall. Aikei a chelitechetul a beluu. Le ng dirkak mesterir a rechad er a Merikel el kiei er a Siabal el mo di mekiis el mo sengkio er a president er tir. Di ta el beluu er a Belau a kumdasu e kede mla, diak di mle extend er ngii el mei er a ngar er a mong e ng mle Oreor. Le me a Belau el rokir le kede kora uaseng kede mei mengereker e kiei er tiang me ng mle excuse. Ng di kede mla chengelakl er a Oreor el mo er a Guam me a Saipan, le chengelakl el mo er a Hawaii, le chengelakl el mo er a Merikel. Me ng a bandera er kid a mla ngmasech el mo er a bebul a Capitol er a beluu er a Merikel, e dirk sengkio aike el beluu el de kiei er ngii, me te chebuul tirke el chad el ngar sei. E sel obo er aike el state government, e aike el budget er tir, a kuk di mesiou er tirke el de sengkio er tir, le ng diak lomekerreu er tirka el ngar tia el minority er tia el chimo el rengul beluu. Kom medengei a kisa er ngii. Sei a kumes er ngii e ng kirel a minister er a state el lmuut el mo blak a rengul el omes aika kid el llach. Le ng llach el ngar er a babier, e di ua tia el tekoi er a stimulus. Ng kmal er a rengum er ngii, ng di uase te mla smodii el mo uaisei, therefore ng mla mo uaisei. A kumdasu e ng, ak di last statement er kau di telkib er a tekoi er a state e kmal lmuut el mo, di mo er a next. Ng diak, chelechang mera el tekoi, chelechang a kausbech er a Ngerchelong me a Ngaraard, for example. Alii tirke, a voters er tirke ngar er a 300 me a ta el telael me a, e overshare a chad el kiei er sei, a ngar er a 300, a lechub ngar er a 200, minority er a rechad er sei. Me ng mera el, a kumdasu e kid a kired el correct er ngii, e ng diak el sebechem el kiei er a ta er a beluu, olterekokl er a meketeklel me a udoud me a ta er a beluu, diak el kiei er tirke, diak el mad a dengki er tir, e sei kiei er a omtechei er kid. A kumdasu e kid a kiil, ika me a kumdasu e kede bai oterkeklii el uasei. E bai ikal, de sengkio er a rechad el mo, tirke el ngar er a state a sengkio er a rechad el mo orrurt a kabelment er tir, e a rokui el tekoi el udoud me a llach a di tuobed er a national government e mong, le dost e mong a ngar er ngii a House of Delegates el omtechei a bek el state, okay, simple tekoi. Last el comment er kau er a tekoi er a state. A kuk di uasei, me a kumdasu e kede kmal overlook er a chimo el tekoi el uasei ngera uchul e mo isei. Tirka el chad el mo er a deruchall, sel kumtab e Moses er a kuk experience er ngak er tia el kabelment er a Belau el mla mo 23 el rak el ngar er ngii. A rechad sel bo er a deruchall, e sel kot el priority er tir. E a kumdasu e ngike el politician el uasei ng diak kuaisei, a diak lolekoi me a tekoi. Sel kot el loruul er ngii el tekoi, a uasei ak mekerang e diak bo lak ngar tia el deruchall. Sei kid a motor er tir. Me ng a uchul me a sengkio a uaisei el kede kmo bo msengkio er a rechad el mle ungil a lak mngar er a outside e msengkio. Bo er a Belau e msengkio. E tir a mesa skoki, mesa skoki el mo campaign. Le priority er tir a diak el ngar er a, ngar er a personal er tir. Me a di kulekoi er ngii a mla sei, ng kmal ungil e ng obo mechad er a Congress, me obo president ke mekerang, ng ngar er ngii a ikel benefit el kirem me ng mei. Diak el kired el argue el kirel. E ng di ngii kobes el uasei ka a dilu el uasei msengkio er ngak e ak mo help er kemiu a rechad er a Belau. Sei kid a lak el mesmechokl e ng diak el sebechel el mo ungil a tekoi er a politics er kid me a budget me ng telemall, le ng sei kid a tekoi er a politics. Me ak uasei ng diak lak el sebeched el rullii, ng sebeched. Ng kora kmal chetik sel mdu ng kmal diak el mla mo diak. Diak, e lak a sei a mlo end er a subject er a tekoi er a state. Kau ngar er a subject er kau er chelechang, Irma. El chai, kid a locha medengei el uasei a beches el Congress me a ulemuchel a urerel er a sel ongeru el ureor me meruul a llach. Tia el ongeteruich me a ta el olbiil me a president er kid a milechedaol el start el oltaut a llach e orrurt a kabelment er kid er sel ongeua el ureor. Beches el kabelment er chelechang, ak di melatk el uasei kid a blechoel melekoi er ngii tia el show, el kmal kired a rechad er a Belau el telkib el mo orbab osenged, me a omelekinged, me a siraber a klemera el tekoi el kirel a kabelment er kid me a urerir a rechad el ngar er ngii el omtechei er kid, e kede dirk mle sengkio er tir. Me ng ongasireng el tekoi er chelechang el kid a tia el mlo merek el sengkio ng kmal meldubech betok el tekoi. Chelechang e se bo lemerek a sengkio el mei er a elii, e ng kora diak domes er a rechad el kid el mle sengkio el mo oldubech er tirka el chad er a Congress er kid, e kbed el eru el buil me a derengel el uase bo mokerang, bo mokerang. Chelechang mla start a Congress e kora diak a rechad el mo omes. Kede mesa a Senate el ultobed a kleim el llach er a elii, me a President a mla dasa aike el appointment el mong. E a kumdasu e ng locha mo kired el kuk ngodechii a teleteled er a ngodech er aika el merekong el 26 el rak er se bo dokurits el mei er chelechang. Le kid a mlo ungil besud e mle betok a ududed, di tia el chelebuul el mla me soiseb er a beluad a mla mo kired el mo kerekikl er ngii. Me ak di olengit er kemiu a rebeluu el uasei, me bo domes er sel llach, sel dulu el uasei CROWS Act. Sel llach el, sel lambang er ngii a 10-56. El ngii a bla lluut el otebedii, le te ultebedii tia el mlo merek el Congress, e ng dimlak el kengei er ngii a Senate me ng mlad, me chelecha te mla lmuut el otebedii. Le sel llach a mad er a Sunday. Aike el udoud el mo er a ngeseu el mo er tirke el chad el oureor, me aike el mo er tirke el business el melai a loan, me a rokui el ngeseu el kirel a tia el COVID a mo stop er a Sunday. Me tir a mla tebedii er a ulaol er a Senate er a se er a ongeru el ureor, me ng soad er chelechang me ak di olengit el uasei, bo lsebechir a rechad er a Congress el ngar er ngii tirke el dengchokl er a Congress er chelecha el sils, el beches el melengilt, bo momes er sel llach, e mo suub er ngii, e merekong mo tobed a udoud el ikel mo omdasu e ngii a lengerir a rechad er a beluu, el ikel mo er a chelebulir a rechad er a Belau, el tia kid el COVID a uchul. Le ikel siobai el miltemall me a rechad er a Belau el mo diak a urerir, a diak el telemellir, tia el secher a uchul, e a kabelment er kid a mle stop a skoki me ng diak lemei, me ng diak lemei el tourist. Me ng ngera el ruul a ngeseu el mong, e ak lmuut el melekoi, ak di mo melekoi er aika el tekoi el osisiu el tekoi er a ongeim el buil el mei er chelechang el uasei, a rechad er a Congress a kirir el lomii a udoud, E diak el nguu el msa obis er a president me loruul er ngii. Ng kirir el omei a udoud. Kid tia el omes er a rechad er a Congress er a Merikel. Te mla tebedii a ongeua el llach el mo oltobed a udoud el mo er tir. E chelecha el tia kid el beches el government, a kumes er tir, kid a beches el president er a Merikel, ko olengit a otebedel a ta el telael me a 400 el mo er a rechad er a Merikel. Me tia el llach a mad er a Sunday, ak kmal olengit er kemiu. Chelechang a ongeua el ureor, e ngii a elolem el klebesei a require el kirel three reading er a chimo el blai er a Congress. Ng sebechiu el dengchokl, chelecha el bek el sils e kom rullii a otebedii tia el llach er a next week. Me ng lmuut el mo er ngii a ngeseu el mo er a rechad, le kot e aike el ngeseu el mo er a rechad a dikea lebong. Me a lsekum kom mo tobed a ngeseu el mo er a siobai er a Belau, el tir a omdoud er a rechederir el mla stop a business, me a rechederir a dikea loureor, le tia kid el milechesimer a keizai er a Belau. Me ng kmal mesterir a siobai, le tirka a chad er a Belau. Lak el bo udoud el direct el mo er a rechad er a ngodechebeluu, mlo ousbech er chelechang, e chelecha tirke a mo start el mera el udoud e oldurokl el mo er a rekebelurir, e tobedang. Aike el udoud el mo er a siobai el mle 1.5 million, el ikel mo er a loan, e mla mo diak. Chelecha el sils e kom locha medengei el uasei ng medechel a $11 million el udoud er a government er kid, el kirel a omesiungel tia el tekoi er a chelebuul. Me momes aike kid, e kemiu el chad er a beluu ak kmal olengit er kemiu, bo er a hearing er a Senate me a House, e mo tobed a uldesuir el mo er tirka el chad el mle sengkio er tir, oldurech er tir el mo meruul a llach. El uasei, mekera, sumechokl a otobedii aika el udoud, me ng mo er a rechad er a Belau el mo ungil belurir, me at least e ng mo duoseb a klengar er kid er chelecha el rak. Sei kid a kmal soak el olengit er ngii. Ngak a ngar er ngii a question er ngak el mo er tiang. Ng ngar er ngii a olechotel el uasei te ua ta el chad er a Belau a kmal chebuul a lak bo lolach tiang. A ta el chad er a business. Me a tekingel a beches el president a kora diak losisiu ngii me a tekoi el molekoi el ng uasei, a rechad el mle employ er tirka el chad er a bebil er a beluu me te ngar er a Belau a oungerachel el kirir el send er tir el mo er a belurir a bo lak a urerir. Se ngar er a contract er a betok el agreement. Me ngera me kede keep er tir a lsekum ng mla mo diak a ududed? Ng diak el bo rei me kid kuk dongetmokl er kid, me sel kuk bo el open el mei. Le ng diak kudengei el uasei tia el tekoi er a COVID, ng sebechel el mo tekoi er a 22, 23, 24 fiscal year. Kid tia el omes el kuk mla mo er ngii a beches el rakt el ngar er a Europe el mo er a Merikel, me te kuk mla lmuut el mo oib. E lak kmal orrenges tiang. A government a uchul el mle stop a business. Tir a mle stop a skoki el mei. Tir a mle stop, hal, me ng diak sel mle stop a business er ngak el bo er ngii a, ngar er ngii a udoud er a government, e kau lak meskak. A question er ngak, hal, ka me ng ngar er a temperature er kau, hal, e kuker er kau el uasei, te ua ta el chad er a Belau a dolengeseu er tir tia el llach. Te ua ta el chad er a Belau a mo chebuul diak el blengur. A liak melekoi el uasei tia el mlo merek el CR el argument, e ng mlo er ngii a tekoi el uasei kemiu a lak meruul aika el grant el mo er a state e te mo ta el chad er a state. Kede bai mlo olengit a kall er tir. Me a kuker el uasei te ua ta el chad a bo dolengeseu er tir el oba tia el Growth Act. Ng ngar er ngii a statistics el mo olab el sebechem el ouchais. Ia, kau ng diak momes aika el statistics el bla loltobed a government el uasei te tela el chad er a Belau a mlo affected, te tela el chad er a ngodech el beluu el oureor el mo er a business er a chad er a Belau a miltemall a klengar er tir me a urerir. A lsekum ka diak modengei aika er aika el merekong el elolem el beluu, ng diak sel ouchais, ng diak sel mo medengei. Kau ng diak momes aika el statistics el oltobed a government. Question a diak el kid el oltobed a answer. Kede oker a question e te ngar er ngii a chad el oungerachel er tia el ureor. Me a question sei kid. A statistics el dulab a uasei te 700 el chad er a Belau, me a 1,200, 1,600 el chad er a. Me a bla bo lak a ududed me doleng, e doruul aika el tekoi, e se ng priority er kid. Ngka el beches el president e se ng priority er kid. Ng kora ngodech a tekingel a lolekoi a uchul a kuker. Ngii a dilu el uasei tirka kired el send er tir el mo er mei. President, ng ngar er a record el mo uaisei. Ng dilu er elii el uasei a, ke mluut el orrenges er ngii. Tirka a rechad er a employers a ultuterir el mei el oungerachel er tir, me te oungerachel er tir. Ng uaisei. E a government er kid a kuk di oungerachel er a rechad er a Belau. Ng uaisei. Le chad er a Belau a kot. Ng uaisei. Ng uaisei. Me ng, ng di el a tirka el employers, tirka el business, a chad er a Belau. Tirka a melai er tir el mei, el omeruul a siobai, e harau a tax, e chelechang me te melai. Diak, me tilai hal, me tilai kid a argument er ngii, e mla send er a llach el mo er a Olbiil er a Kelulau, me a di chilii. Le tang orrenges aika el tekoi el bla mdung. Diak, ale, again, me mo mes sel llach, hal sel llach a ua tia kid. Tia el llach a mad er a Diaos. Tia el llach el mla mong, a di sel llach, sel mlad, e te lmuut el okisii, di simple, di extend er ngii, el mo lmuut er a September 30, e ng ngar er ngii sel bades er ngii el kuk kirel a 250,000, mo kirel a ngeseu er tia el ureor e merekong. Me ng diak el ngodech. Me a ulak, e sel llach, diak el, ta a Olbiil er a Kelulau a ultebedii, a Senate a ultebedii. Me sel dolekoi, ng diak, me a ko se, me sei kid a uchul, me a se me ng kirel, me ak melekoi er ngii er a elii, me se ng diak, ng kirel mo omes er ngii, e ke medengei. Diak. Teletelel a ureor, ngii a mo tebedii a uldesuel el mong, me a rechad a blo uldesuel. Diak, me sei kid a, di sei kid a uldesuel. Ng mla ochotii a uldesuel el kirel tia el tekoi el rokui. A kot a rechad er a Belau. Aisei, diak. Me ng, e tirka el chad er a Belau el obusiness el mla mtang el business, tia diak el chad er a, o, diak el chad er a Belau. Ng di, te kede di ngar er a process. Me a le bsa a techellel el mo rullii tia el beches el llach. Le ta el mei er medal el SS, e ng di turn er ngii. E ng mei aike el tekoi el molekoi el locha er a chelsel. Ng di kede mo er ngii, me ng diak el sebeched el mas a rengud er ngii. Tia el argument el dengar er ngii er chelechang, argument er tia el mlo merek el government. El uase te betok a rechad er a ngodech el beluu el millai a udoud er a Belau me a kombalii a miltemall. That's an old news. Tia kid el chelebangel er ngii el beches el llach. Ng diak mo oltobed a uldesuel, di lulu, se mo oltobed a uldesuel. Ng mla kmo el uase a kot a rechad er Belau. E tirke el diak a urerir a rechad er a ngodech el beluu a rekal usbechel e te mo mesa skoki el mo er mei. Me sel kuk bo dousbech. Sel bo dousbech, tirke el mo er tir el mei. Me a kumdasu, I give him a benefit of the doubt. Alta el rellii a Olbiil er a Kelulau el SS el mei e ng return er ngii. Le ng mla publicly el uase ng diak a kot a rechad er Belau. Ng diak, me ng diak, ng olterekokl a mo oltobed a uldesuel. Me ngak a kulekoi er ngii el tekoi el Moses a uchul a Merikel a oltobed a udoud el mo er a business, to survive a rechad er a Merikel. Le ng diak el ua kid a rechad er a Belau. Kid a diak el sebeched el omekesiu er kid me a economy er a Merikel. Le a rechad er a Merikel a completely te ngar er a money economy. Kid a diak demad. Sei kid a kulekoi er ngii el uase, omechad er a business, sel omechad er a business el prosperous le dimlak a COVID. E ng kuk di kau, ng diak el chad er a Belau el rokir. Alta ke mle employ a rechad el help me ng ngar er ngii a rechad er a Belau el oureor el obengkem, e aike el salary er tir a mlo help er a demal me a delal me a kuk bebil a rechedal. Me ng ngar er ngii a effect er ngii, ng diak tung, ng diak. E ng di kumdasu e ng diak el sebeched el afford el bail out er a rokui el chad er a business er a Belau. Le ngak a melekoi el uase ng diak dodengei el uase tia el COVID situation ng end er a 22, 23, 24 fiscal year. A kumdasu e ng diak a ta el chad er a Belau el sebechel el predict er sei. Mo sei. E last year. Me lak de subsidize er kemiu el chad er a business, a lsekum ke ta er tir. E merekong e a 23. E dirk el uaisei, e kede lmuut el mo meleng. Diak sang. Mo orrenges. E le a kumes er kau di, e draw tia el blanket. Hal, a siobai, a ngar er ngii a siobai el miltemall, me a siobai el dimlak el miltemall. Ng di betok a siobai el miltemall, te ungil a ikel mekekerei el siobai. Me ng meruul a ngeseu el mo er tir el loan el 1.5 million e mla mo diak. E medechel a 11 million. E ng diak kudengei a se kom mesa ikel statistics el tuobed a President Remengesau er a tuobed er a last week a dilu el uase ng ngar er ngii edei el dart me a derengel el million el ududed el ngar er a investment, ng ngar er ngii a teruich me a derengel el million el ngar er a savings, ng ngar er ngii a okeim me a derengel el million, betok a udoud el ngar er ngii. Me lak mo kom omes e ke a chad er a udoud, me kulengit er kau bo momes aika kid el ochur, bo mtebedii sel, me kumes er kau a diak momes aika kid me kede, oi, ng ngar er ngii a udoud. Ng ngar er ngii a udoud er tia el beluu, me a uchul a beluu a lsekum ng ngar er ngii, e mo rous el mer kemam a metemall a klengar er kemam, me a siobai er kemam. E ngera me a lsekum ng ngar er ngii a udoud, a le debo er a tekoi a ngar er ngii a udoud. A lsekum ng ngar er ngii a udoud, ngera me mla metemall a siobai er kau, ng ngar er ngii a udoud e ng metemall a siobai er kau. A dale ng mla mechesimer e dirkak, oi. E ngera me ke milengesimer? Ng diak, ng diak, ng government a chesmerii a border. Border a rakt a uchul. O, a dang. A government a dimlak longelebus er kau. A government a milsebechakl er kau. Ng di kmal orrenges tia. Orrenges, a government a milsebechakl er kau. Le ng tir a uaisei. Uaisei. Ng di se er a hal. Hal, ng di kmal orrenges. Ng chesmerii a border, me a siobai a metemall, e ng di dilu el uasei, e a rechad el oureor er a government a diak el metemall a klengar er tir. Metemall mo me a rechad el oureor er a government el mla ududir, e a rechad el oureor er a private sector a metemall. El government a mo uchul. Me ng diak el se, tirka diak el excuse. Diak. Kuk di olsobel er a rechad el oureor er a government, tirka el diak el oureor er a government a mla metemall. Diak mobes. Tia el government el dekiei er a chelsel. Ng di kot el rak, e ng mlo melsiich a okolem el million. Mla melsiich e ngelakl er a sebechel el harau. Me kau me a rengelekem, me a rengelekem, a rengelekem, mo harau. Ela, sa, kom kmal omes. Di lluich el million e merekong. Diak el okolem el million. A le kdelii tia el tekingek el mo er kau el kirel a tekoi er a business. Ngak a omko chad er a business el ua ikau, e mle ungil a business, e ng mo er ngii a COVID, e ng diak el kngtil a. Ng diak el kngtil a government, el diak el kngtil me a rechad er a beluu. Me ak ko smerii a business a lsekum ng di kasmerii el take care er ngii. E mengiil el mo er sel bo lsebechel e kuk mo meruul er ngii. Ka omdu el uasei government me help er ngak. A kot e ng diak mechad er a business me ng diak modengei, dirkak a lsekum a government a ngii a uchul me ltemall a business er ngak, e ngak a mle harau a tax, e ng olab a udoud el betok a udoud el harau a rechad er ngii, diak, diak, sei kid, diak, sei kid a di kulekoi er ngii el uasei. A kired el mo ungil a kmal olengit er kau, chad er a udoud e soam el mesaod aika. Me bo mo advice er tir a ikel udoud el olab er chelechang el uasei te mekerang mo ungil el mer kid. Ua ikal kuk di mla retire el diak a chad er a business, a diak mo saod a tekoi er a business, e ng diak modengei. Di kuk at least a bo er a. Dirrek el osisiu a rikuts er kau el mo er a president er a beluu er a Belau. Me ng soak el di. Oi, ng diak, sel kumes er ngii ng kmal di a president, ng kirem el mekerang. Diak, me ak di meskau, ak bai repeat a tekingel a president el eko er kau. Ke kmal mesulang er a ungil advice. Me chenaa kede mengiil er ngii. Ng mla kongei er a uldesuem, me a le dongiil er ngii, le ngii a mo meruul er ngii. Ng diak le kemam el. E le kom mo medengei. Ng diak di de kausisechakl. Tiang kede dirrek el kausisechakl er a bebil er a cheldecheduch el dengar er ngii, el di mo er a kausisechakl kid me a president. Te uasei, ngka kid a chimo er a chad er a media el kmal sisechakl er a daitorio el uasei ng mekerang doruul. Kau bo kudengei er a last el tekingem, me de el AI el bung er kid. Ng diak, AI el bung. Ng diak, ak kmal di lmuut el uasei tia el problem er a state a kmal klou el tekoi el kired el di continue el mesaod. Me ak ulengit me bo mo omes er a uldesuiu el kirel el okiu aika kid el kerebai. Kede mekerang e remuul a state government, me ng mo, te mo oumera er a tekoi el uasei kemam a kiram el produce a kmo ngerang. Revenue, housing, ngerang, ngklel program a kirir el meruul el kirir. E lak di depend er a se a national government a omecheluch er kemam el merekong. Me kemam a di menga ulimoim er chelechang el mo, le ng diak el sebechel el uaisei el tekoi. Kede ulterekokl el mo kosokes a lsekum e ng diak deruul a state government el mo productive. Me ak hope el uasei a Vice President el oungerachel er tia el tekoi er chelechang bo el mera el make er a survey el uasei te tela el chad er a state a diak loureor e sorir el loureor. Le ng diak, kede di mengitakl er a tekoi el uasei besterir a ureor a rechad er a Belau. Ng mo merek a survey. Ng mo merek a survey. Ng mo merek a survey. Dirkak bo le. Ngak a melekoi el uasei ngii a mo rullii a policy e otebedii me kede mo medengei. E bek el press conference el lebo er ngii, aika kid el press conference el ngar er ngii, e ng kirel a policy el lsekum ng mla meruul, e ng sel ta el bo ltobed e te uasei tia kid a policy er kemam el year one, aika kid el tekoi a kirel el mekedmokl er a bek el ministry, me aika kid a ki bla meruul, me aki kirel. Me ng diak di de telokl e kede medengei el kmo oi, ng dirkak el meruul e ng di it's on the way el mei. E le ng diak aike kid me kede dirrek el di uaisei e di kaititekangel er ngii el tekoi. E a tekoi a uasei, kmal di ungil a rokui. E kede di betiek el dul a sei ng mla mo diak a udoud me kede mo meleng. Sei kid a kulekoi er ngii. Tia el government a diak el transparent el di ng serelak. Oh, I see. Okay, diak. A kumdasu e kede kmal mla silekelekii a state government el kumdasu e ng important el issue. Kid a di diu el mla member er aika el state government. Aike el dilubech er a state government er a 10 years ago a dirk melemolem el mei er chelechang. Every year te rullii a budget er tir e mei er a national government. A di mla er ngii er a ngar er a mong e ng mo diak lengar er ngii er chelechang. A ngar er a mong a kede mesterir a re governor me a re state speakers el me testify er a medal a Congress er a budget er tir. El a se mla reverse. Te bai a rechad er a Congress a se, aika ududiu me a lekot e ke mo ngii, te clear ngii di mo ousbech. Sei a subject. Ngak a soak el change er a subject er chelechang el mo er a kulemes er a report er a news e dirrek el milsa report er a social media er a rechad er a Belau el bla el pardon er tir a president. Ngak a kmal oumera er a second chance e Ngirmang. Oumera er a techellel a chad el rehabilitate, e ngak a ta tirke el beneficiary er a pardon. Ak smiich a renguk er a president er a beluu er a Belau, se ta er a klisiich el ngiluu a kempo el nguu el msang. Me ng diak di sel lorolung. Tia el temel ngar er a obis e ng omes er a rechad el mla tomellii a tellemall, e suub a subelir, e mla mo kldmokl el tuobed el oeak a parole office me a obis er a Attorney General me ng sain er sel babier el chikasel er kau el mei er a beluu. A kumdasu el uasei a beluu er a Belau a kired el kausubes. Sei kid a osengek er ngii. Kired el ousubes er a rechad el tilemellii a tellemall a lsekum ng mla kokad a belsel e serve a temel. Me ng a kumerang el uasei sei kid sel kuk doleker er ngii el uasei klechad er a, ngike el chad el mo daitorio er a beluu er a Belau. Betok a rechad el olengit a techall e sei klisichel ngar er a chimal. Ng di uchei er a lorael e ng mle sain a babilngir a 15 el chad. A simbung a uasei ng locha ngar er ngii a milecheuid er a reterung. Ng di sei kid el klisiich, sei kid el sei a kmal ku, a kemat er a rechad el ulemeob er tia el kempo er a Belau el meskau sei kid el klisiich. A di sei kid a di chimo el kora telichekl er a renguk el diak kudengei el uasei sei kede mekerang er ngii. Even though a chad er a Belau el tilemellii a llechul a Belau, e serve a temem, e kmekad a belsem, me a daitorio pardon er kau, ng di pardon er kau a diak lekengei er ngii a kabelment er a Merikel. Se ng uaisei? Uaisei. Oh. Me ng a kumdasu e sei kid a kuk suobel el kirel tia el deleuill er kid me a kabelment er a Merikel. Le ng sel ke kmal mla pardon, me kmal mla mekerang, di kabelment a diak loumera er sei kid el pardon a daitorio er a Belau. Me ng diak kudengei el uasei ngera me ng uaisei, ng di kulengit me a. Ng diak a sei, a Olbiil er a Kelulau bo losuub er ngii el ongedmokl er ngii. Sei ng diak el internationally accepted el tekoi. Diak. Diak, a lsekum a rechad er a Taiwan a pardon er a rechad er ngii. E a Merikel a sebechel choice er ngii el uasei ng diak. Sel llach er a Merikel a uasei a lsekum ke mla convict. Me ka mo sa, ke mla convict me ng di, doesn't matter a lsekum pardon, ng di ke ta el record a convict. Diak a sebechel, me sei kid a kulekoi el uasei. A di kumdasu sel llach el kuk ngar er a negotiating table. Oi, ng diak uaisei. E ng kirel a beluu er a Belau el uasei a lsekum ng kuk mla mo diak aki mla mesuld a record er kemam el mo ua iuki, kemiu ng kuk ngar er a record a mo olab. Bo dekakull er sei kid, me ak di olengit er sei kid el last el techall, e ngak a omtechei er kemam el tedei, mereng a sulel a beluu er a Belau el bo sebechir el kuk tune in el mer tia el, tia kid sel Ng diak bo ktelii a chimo er a, no holds barred. Oi, ng diak bo ktelii a chimo er a uchei er a bo mechesimer. Oi, ng ngar er ngii a dilubech er a elii er tia el beluad el 26 el klebesei er a chelsel a kot el rak, e ngii a mo er ngii a kot el chad el mekodir. E a tia el mlo merek el rak e te mle ngar er a telol me a rechad el mlengabes er tir me a lengbokoad er tir. E ng kmal meringel el tekoi le sel domes a statistics e a omekoad er ngii a kmal meringel el tekoi, kid a kmal mekesai el chad. Me ng kired el mo omes er tia el uasei diak mekerang e smecheklii le ng a lsekum te telol me a chad er a chelsel a 12,000 telael a tirke el Palauans el ngar er a Belau. E telol er tir a mengabes er tir me a tomekoad er tir, e ng kmal meringel el tekoi el belkul a se, bo, every 2000 el chad, e a ta er tir a ulemekoad er ngii. Me ng sei kid a kmal, ng locha kired el omes er tia el lsekum ng di chelsel a kot el buil, e a ta er a chad er a Belau a mekodir. Ng locha kired el mo omes el uasei aika ngera uchul me ng uaisei. Ng locha beluu ng locha kired el sebeched el smecheklii a omesuub, a lechub e ng ngera el tetael el mo sebechel stop aika, tia kid el ng meringel el tekoi a kodall a chad el di ngii el mera el klengar er ngii. Ng diak, ng kmal mesaul a Ngirmang el omdasu el uasei ng kired el di nguu a klatk el rokui el mo okaingeseu er a sel klebelau er kid me a klechibelau er kid a kired el kasoes e ng ngar er ngii a kora metacherbesul el ngar er a bita er kid e bo dosuir. E ngak a omtechei er kemam el tedei e mereng a suliu. Aki kora milecheleuii Ngirmang me ng uasei kom kuk mla mecheloak. Ng di aki oumera el uasei sel tia el tekoi er a state government a kired el omdasu er ngii le ng sel kuk osengam er ngii er aika el merekong el taem el ngar er ngii a state government, e ng merael el mo mesisiich el ultuil er a national government. Ng diak lorael el melubet er ngii el mo di ngii el omekeroul er ngii. Sei a kora osengam el kirel me aki mad er a rechad el sebechir el otobed a uldesuir el kirel a osiik el uldasu. E mereng a sulir a rechad er a Belau el kmo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl. E chelecha el mei el sandei, a Kambes a kuk me teloi er kemam, me mo sebecham el kuk, a dedu e kom kmal mesaul, e mechikang me sel mei el sandei.